Дьэ, ытыктабыллаах, ытыктабыллаах доҕоттор, биһиги бары сахалар биир киэн туттар уолбут Эйэ уола Виктор тиийэн кэллэ. Онон үгэскэ кубулуйан эрэр биһиги айас бары үчүгэйи баҕаран туран харысхал бэлиэни, үрдүкү улуус оҥорбут харысхал бэлиэтин туттарыахпыт этэ. Биһиги тэрилтэбит Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан бу Лаһаха эрин былааҕа диэн бу күн анныгар дьураалара уонна хымыт диэн оттон бүтэ хымыт курдук дии толору киинэлэр. Бу кэннигэр була уурун уһуругунан бэйэтин бэлиэтэ. Манна эн булаҕына попсуга торолу эмиэ толору. Туруору ытыыры телефоҥҥун уураҥҥын дьарыктыаххын сөп. Онно бу иһиттээх үчүгэй хахтаах. Онно томастаан букунахха. Уонна эйиэхэ буоттан дьону сэргэ уонна Бырдыка уус эмиэ алҕаабыта. Онон кини аатыттан диэн ханаан баран кэтэрдэбин. Барыта тэҥҥэ ол. Ол Эн буолаҕын биһиэхэҕэ туох туох күүстээх санаа Аха ньоҕой өссө ньоҕой диэн ханаалары барытын эйин кытта иһитиннибит. Уонна ырыаҕар оттон бары үөрүйэбит. Чара. Уонна оттон Мандар Уус ыҥырыытыгар кыттыһаргар диэн. Оттон Пава, Мандар Ууспут убайбыт улуу киһибит буоллаҕа. Киниэхэ билигин баарыгар мин сүрэхпиттэн үгүрүйэбин уонна махтанабын. Маннык харысхаллары дьонугар эргэтигэр уонна сахатын дьонугар тарҕатан кинилэр чөл, чэгиэн туруктаах буолалларын туһугар бу кыһаллаһан дьаргыыр сүдү киһибит буолар. Онон сахалыы итэҕэлгэ хаамыы чугас киһибитигэр ис сүрэхтэн үгүрүйэбин уонна махтанабын. Уонна бу харысхалыгар үс төгүл оҥорбут киһиэхэ иһин барыларыгар махтанабын эйиэхэ.